សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកវិញជាមួយនឹង Channel Myth Talk នេះគឺទំព័រសម្រាប់អ្នកដែលចូលចិត្តរឿងទេវកថាហើយថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងត្រឡប់មកវិញជាមួយនឹង Norse Mythology ដែលយើងនឹងនិយាយអំពី Odin Odin ឬក៏អ្នកទាំងអស់គ្នាបានស្គាល់គាត់ហើយគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាស្គាល់គាត់ថាជា All Father គាត់គឺជាមេនៃពពួក Norse God ហើយនឹងជាអ្នកដឹកនាំនៃពពួក Asiaហើយជាទូទៅយើងតែងតែឃើញអូឌីននៅក្នុងសភាពដែលមានផ្នែកតែម្ខាងហើយនឹងគាត់មានពងមាត់វែងហើយគាត់តែងតែមានបរិវារមួយចំនួនដូចជាឆ្កែយោចក់ Gary ហើយនឹង Freki ហើយនឹងសត្វ Raven ដែលជាប្រភេទសត្វស្លាមួយតែមានពីរក្បាលឈរនៅលើស្មារបស់គាត់មានដូចជា Shumin ឬក៏ Shugan ហើយមួយទៀតគឺមានឈ្មោះថា Monin ហើយក៏មានយានជំនាញមួយផងដែរគឺសេះជើង8គឺ Slefnia យើងតែងតែឃើញគាត់ដែលគាត់ត្រូវបានគេបរិយាយថាគាត់មានរូបរាងស្វាហាប់និងជាអ្នកចម្បាំងដ៏ខ្លាំងក្លារហូតដល់មានជំនឿខ្លះជឿថាគាត់គឺមិនអាចនឹងចាញ់នៅក្នុងសមរភូមិណាមួយបានទេធ្វើឲ្យបើតើគាត់មានរាជវាំងដ៏ស្រស់ស្អាតដែលហៅថា Hall of Valhalla នៅ Asgard មែនតែអូឌីនគឺចូលចិត្តបន្លំខ្លួនធ្វើជាអ្នកដំណើរដើម្បីធ្វើដំណើរស្វែងរកនៅចំណេះដឹងផ្សេងផ្សេងមូលហេតុនោះគឺដោយសារតែគាត់ចូលចិត្តនៅចំណេះដឹងហើយគាត់តែងតែមានចិត្តចង់រៀនចង់សិក្សាពីចំណេះដឹងថ្មីថ្មីពាក្យថាអូឌីននេះប្រែមកពីពាក្យ Norse ដើមបុរាណមួយតែខ្ញុំនឹងដាក់នៅទីនេះគឺខ្ញុំអត់ចេះអានទេហើយពាក្យហ្នឹងគឺបានកើតឡើងមកពីពាក្យ2ដែលពាក្យទី1ហ្នឹងគឺខ្ញុំក៏ដាក់ដូចគ្នាដែរដោយសារខ្ញុំអាចចេះអានហើយពាក្យហ្នឹងមានន័យថាគឺជាកំហឹងឬក៏ភាពឆេវឆាវប៉ុន្តែលើសពីហ្នឹងក៏ពាក្យហ្នឹងក៏មានអត្ថន័យមួយទៀតដែរគឺមានន័យថា passion ឬក៏ inspiration ចំពោះពាក្យថា in នៅកតុយគឺវាគ្រាន់តែជាពាក្យបន្ថែមចុងមួយដែលបញ្ជាក់ថាគាត់គឺជាបុរសឈ្មោះនេះគឺវាដូចទៅនឹងបុគ្គលិកលក្ខណៈរបស់គាត់គឺគាត់គឺជាមនុស្សដែលពោពេញដោយកំហឹងនិងឆេវឆាវប៉ុន្តែលើសពីនោះទៅទៀតគាត់ក៏មាននៅ passion ដែលជាភាពងប់ងល់នៅក្នុងចិត្តគាត់ផងដែរឈ្មោះថា Odin នេះក្រោយមកត្រូវបានពួកភាសាអង់គ្លេសដែលជាភាសាដើមហ្នឹងគឺហៅថា Woden ពាក្យថា Woden នេះក៏ឲ្យកំណើតទៅជាថ្ងៃពុធដែលភាសាអង់គ្លេសហៅថា Wednesday ដែលមានន័យថា Woden Day ឬក៏ជាថ្ងៃរបស់ Odinហើយមូលហេតុដែលគាត់ត្រូវបានគេហៅថាជា All Father នេះខ្ញុំក៏ធ្លាប់បាននិយាយម្ដងនៅក្នុងវីដេអូ The Creation ដែរប៉ុន្តែថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំនឹង briefing ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាតិចតិចទេនៅពេលដែល Universe យើងកើតឡើងដំបូងថ្វីត្បិតតែពិភពលោកយើងមានអ្វីគ្រប់យ៉ាងមែនយើងមានបឹងបួរមានដើមឈើមានអីទាំងអស់មែនប៉ុន្តែពួកយើងមិនទាន់មានមនុស្សទេហើយនៅពេលហ្នឹងគឺមានតែ3អ្នកបងប្អូនទេគឺOdin, Vili ហើយនឹង Ve ហើយអ្នកទាំងបីហ្នឹងក៏បានរើសឈើគល់ឈើបាន2ដុំដែលដុំឈើទី1ហ្នឹងគឺមានឈ្មោះថា Ash និងដុំឈើទី2មានឈ្មោះថា Elm ហើយអ្នកទាំងបីក៏បានសូនឈើនោះឲ្យទៅជាមនុស្សដែលដើមឈើ Ash គឺត្រូវបានសូនទៅជាមនុស្សផងនិង Elm ទៅជាមនុស្សស្រីហើយនៅពេលនោះគឺអ្នកទាំងបីគឺបានផ្ដល់នៅបុគ្គលិកលក្ខណៈផ្សេងផ្សេងគ្នាទៅឲ្យមនុស្សដែលសូនថ្មីនោះដែល Willy គឺបានផ្ដល់នៅផ្នែកស្មារតីនិងចំណេះដឹងទៅឲ្យមនុស្សថ្មីហ្នឹងហើយ Ve គឺបានផ្ដល់នៅសាច់ឥតឈាមនិងរូបរាងខាងក្រៅឲ្យទៅមនុស្សថ្មីហ្នឹងហើយចំណែក Odin គឺគាត់បានផ្ដល់ខ្យល់ដង្ហើមនិងព្រលឹងទៅឲ្យមនុស្សដែលបានកើតថ្មីហ្នឹងហើយនេះហើយជាមូលហេតុដែលគាត់ត្រូវបានគេដាក់ឈ្មោះថា All Father Odin ត្រូវបានគេគោរពទៅលើភាពវៃឆ្លាតរបស់គាត់ដែលអាចស្វែងយល់ពីបញ្ហាមួយបានឆាប់រហ័សហើយនឹងភាពអាចបញ្ចុះបញ្ចូលនឹងចរចាជាមួយអ្នកដតីបានយ៉ាងងាយលើសពីនោះអូឌីនក៏អាចមើលឃើញនៅថ្ងៃអនាគតផងដែរហើយនឹងមានទំនាក់ទំនងជាមួយខ្មោចបានដែលមូលហេតុនេះគឺគាត់ត្រូវបានមនុស្សភាគច្រើនជឿថាអូឌីនគឺបានដឹងពីព្រឹត្តិការណ៍រាក់ណារ៉កមុនហើយក៏បានព្យាយាមបង្ការនៅព្រឹត្តិការណ៍នេះដែរគឺដោយសារតែគាត់ដឹងថាព្រឹត្តិការណ៍នេះគឺធ្វើឲ្យពពួកព្រះទាំងអស់នឹងវិនិច្ឆ័យហោចហើយគាត់ក៏បានឲ្យ Freak ហ្នឹងគឺដើរហាមមិនឲ្យសត្វដតី Creature ទាំងឡាយនៅលើโลกហ្នឹងមិនឲ្យធ្វើឲ្យ Boulder មានរបួសទេហើយ Odin ខ្លួនឯងផ្ទាល់ហ្នឹងក៏បានត្រៀមនៅកងទ័ពជាច្រើនផងដែរដើម្បីត្រៀមខ្លួនប្រយុទ្ធនៅក្នុងព្រឹត្តិការណ៍នេះប៉ុន្តែអ្វីដែលត្រូវកើតឡើងគឺនៅតែកើតឡើងអញ្ចឹងហើយគូសត្រូវដែលត្រូវបាន
kì cha ao chuộc nên cứ trời tự chuộc nè ô tô họ được chỉ sót trời chuộc cho mùi nằng world serpent german gander hay lâu kì trời chuộc cho mùi hèm đờ hay odin ấy trời ban sầm lấp đào chỉ chọn mùi nơi khnông rạng nơi rock đại miền chúng ta fan ria đại chỉ côn là bỏ lâu kì lớp pin năng odin có ai prai cai tự chỉ sát mùi chìm nồn phong đá đại miền được chỉ sát pu sát anh tri nằng sáp xem xem tiết đại miền ở tự bộ hoàng miền tên Odin bị khá trở bàn kênh dạy thà quạt cắn ở đồng bông rồi có bị khá cứ quạt trở bàn kênh dạy thà quạt cắn ở lũng bệnh vẫn ta vô trọng bác Odin nâng cư mình trở bàn kê bằng chạy hỏi cho bác lọt nụ tì vẫn ta nơi Asgard cứ quạt miên rộng bác mũi đại chùi quạt miên ở tù bố khá mình tên cư rì bà lăng lại quạt ngôi lờ nâng hỏi miên chung đuôi nì cư nhóm bác quạt chánh tế rì bà lăng lại quạt ngôi nơi Asgard nâng cư vì chui ở quạt anh mơ thuộc từ căn realm tăng phẩm bốn tăng áo bản miền này thà quạt anh cục cron từ lớn realm tăng phẩm bốn nó để xa quan côi nơi lời để bàn chân này nè cứ ấy có quạt anh đằng bàn đại chỉ tôi tới cư dương tài tài khơi ô đến cư tài từ miền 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 bán miền miền cư hiệp đôi chia ti bắc xa bạc quạt chẳng sập hiệp là bao miền miền này cư phía trên cư miền tất cả mà lụi tệ idea đại dọc miền tất cả mà nên cư dương các bạn khơi nước nông God of War đấy hay những cái thứ là thưa video đang dạy em đi sạch hướng một là hai đại miền đại các bạn nên được không video gì nữa đối với nhóm bạn dạy bị môn chứ cứ Odin cứ quan miền này hai hôm của mà nè đại nơi chỉ mũi quạt đại miền sạch chỉ cho Gary hay là Freki vừa qua phía đối diện nè ca Pia Odin chứ nâng miền sạch và xây cho nơi lửa smart bạc quạt đại miền chúng ta Shunin rồi có Shugen hay là mối tiếp chúng ta tham mưu nền đại sản và xây Raven vì nó cứ quạt đa túa chuyển nẹ mơ plur ở Odin hà nơi khăn một nó cứ miệng ốc xa vậy là ban này dây bị cua xa rồi bỏ Odin với Odin miệng mà đại chúng ta tham Besla đại chiều Frost Giant hay miệng bốc chúng ta tham bùa hay mà đó chúng ta nhớ cần nhóm xôn rùm lật vì The Creation tịch đá cứ nơi về đại ca là nó cứ miệng bộ bè mũi chúng ta tham ở đông là đại tình lật tập cô đại ca láng đá nằm bộ nữa cứ nhóm ba này dạy lòng ảnh nơi khăn ông vì tổ The Creation hỏi ấy hỏi nơi bê đại lệnh nâng cư việc bà cá bàn chìa có trở bốn kê bằng phót chung một tháng bùa rì bùa rì cư có bàn thờ riêng ca chung một bộ Frost Giant mối đại bằng cá bàn chìa bùa bùa có bàn riêng ca chung một nửa bè xa bằng cá bàn chìa cùng bởi nẹ cư Odin, Vili hay nông vầy nì Odin có bàn riêng ca chung một nửa thì tê mà nè tiết đại một thằng Frigg hay Frigg nó cứ chỉ ăn thịt tiệm này chúng này đang cùng nát nâng ca tu tía Frigg này cứ qua thở ban kê giấy phía trận tẹt toàn cho mỗi nâng ăn thịt tiệm này tiết cho một thằng Frigga chúng bước Frigg hay nâng Frigga này cứ qua chia ăn thịt tiệm pi nè vận tay này nâng pi thở ban tiêm cho cái này để xa tại là cần đôi khi trận bị nơi nóng North Mythology hay những cái top ban an lờ website mua phong đáy cứ kê ban vậy thôi Frigg nâng Frigga này cứ quạt chia the exact copy rồi bọc này tụi mình màu mùa là hai nâng ấy cứ nè nâng phía thờ bàn khi chỉ lòng như chỉ chờ chúng phố Odin hai nâng Frigg nâng có ba bằng ca nâu boulder đại chỉ ăn thịt tiếp đại lọ trên kê bằng hot nâng chỉ ăn thịt tiếp đại trái bàn của phố LC nâng cứ trôi chất nâng sẵn lãnh khăn bằng hot đại vì chỉ ai điệp tôi hiện tôi bị à gọi over để kết phở thơ mây đi tích ở bàn tay mấy môi chỉ kẻ môi chỉ miss chân dường ai đi bàn ca slap rồi bỏ boulder này hay cứ chia sân nhà mối đại kê bình chạy thá cứ chia ca khất chất mà đó này sân kìm rạng nà rọc cái bì boulder ổ đến có miếng côn xên thiết này cứ quạt đôi chỉ ai thì tên để tên cho những con miền sợi nam con miền côn chấn ổ thơ đôi chìa Thor đôi chìa Thier đôi chìa Heimdall đôi chìa Braki Holder đã nâng côn chìa chấn thiết này khi giải thay xong mấy tàu ổ đến nâng có chàng mặt ọc luôn này đấy hơi chấm phút Loki cứ miên ca này giải thai Loki chứ chỉ côn chỉnh châm rồi bỏ Odin đế vận tay chấm phút thoảng lại này cứ kê man giải thai Loki hơi nâng Odin này cứ hiệp đôi chìa ti bạc xa khả chứ cứ Odin cứ sẵn lãnh Loki khăn mình tên hơi quạt cho chất pra Loki kì khăn mình tên nếu nâng sẵn kriêm vào bộ Asia hơi nâng vẹn nế cứ kê chưa thay vì chìa sẵn kriêm nằm bông nơi khăn nông vì phục North Mythology đằng ó nơi lại này cái nhóm giải tàn tiệt tuổi tế đại xa nâng tục thơ content ngay khỏi cái bảo ban giải thao Odin này cứ chỉ nẹ ba tua giang sống khăn phong đai nâng nông ca bình chọc sẵn kriêm này
sừng kêu nick cả lang pi bộ bộ prea pi crom đại crom tìm mỗi cơ bộ bộ Asia cơ bộ bộ prea na Asgard đôi chơi dòng màn đằng miền Odin miền Freyr miền Thor miền Heim đại lấy chẳng tới đại bộ bộ Asia này cơ đầm nang ở masculinity rồi có phép chưa bỏ đại kê và hành hạ bộ nâng kỳ chỗ chết nơi cả bây giờ đời phở cầm lăng chấm bộ Vanir đại chi bộ bộ prea mau bị Vanheim đại miền Freya nâng prea mẹ tiêu chung thà Galvich chia nẹ đặng non bộ bộ prea Vanir nâng đại bộ bộ Vanir nâng cư qua đầm nàng ở Feminine rồi có phép chia sực trấy hỏi bộ quát ở sơ chú chất phở cầm lăng tê bản tay bộ quát chú chất pra bạc nha nâng dô tất sơ tử vinh hỏi khói mó cư Odin chung môi nâng bộ bộ Vanir nâng có bàn dô prom nơi khăn nông ca bánh chọp sang kriêm ní Odin có bàn phát đo lại đại đã cái nào thằng cứ kê bắt đầu nơi chấm nạp khăm từ vậy từ màu chấm phạm bắt đầu chấm nạp khăm cứ Odin cứ ban bắt đầu miền mía hai nàng viên lý tạo khang bộ Vanir hai nàng khang Vanir cứ ban bắt đầu một bên đấy cứ đôi chia nhốt hai nàng con rồi bao nhốt nên cứ chmu thả Freya ok như này mà cái cứ nhom chấm phô Odin cứ nhom miền tập phần nữa còn này mà cái phong lá đã ban tan ăn từ giờ nào tăng bị đang rồi đã chấp hi, bất cứ nhà ông đi chơi chết, xong đi chơi like, subscribe and take care.